jangke detik, menit, jam, jelo, minggu, taun mangkin niki, Allah Ta'ala masih bepaice irup, bepaice urip, bepaice sehat. Mudah-mudahan disertai dengan afiah, sehingga pulih rauh, pulih hadir, mengantarkan sanakda almarhum Muhammad Yusuf. Dawek sareng-sareng baos baca kalimat Alhamdulillah wa syukru lillah. Salawat salam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Takziah dewek dalam kesempatan niki sebagai wakil eleq seluruh jamaah laki bini, udup keluarga saq kenyeken tebilin. Pada dasarnya dewek pelungguh sami saq hadir mangkin niki adalah para pentakziah. Kelebet cemoh pekayunan keluarga, terhibur tadah ruan angen kenyeken saq tedaisi musibah, maraq sekadi tegah semakinan niki adalah takziah kole nuju sahibul musibah. Dawek dewek pelungguh sami jarianlah napi sampun alami siq almarhum Muhammad Yusuf. Jelo semangkinan niki tepetek. Jelo semangkinan niki dewek pelungguh sami atung beliau. Sebagai guru, sebagai pembimbing, sebagai ia jari ajah dewek pelungguh sami senamian. Sampai-sampai sebut siq baginda Nabi bahwa Nabi, kafa bil mauti wa'idha. Cukup nyandanglah, nggih, mati niki sebagai peringatan, sebagai guru. Nenten tepinaq ibadah yang lain nike sebagai guru. Marantan sembahyang, nenten tepinaq sebagai peringatan. Oleh jok dewek pelungguh sami secara menyeluruh. Kemben? Karena dalam sembahyang niki araq dengan saq nenten wajib yaq karyayang, yaq laksanakan. Selamet masih bedoe akal dawek wajib sembahyang. Berarti saq nenten bedoe akal nenten bakat. Puase, sai saq mampu. Ye, ye laksaneang, ye jalani. Haji, sai saq mampu. Laguq lamun ninggal niki jaq, mampu ndeq mampu, tetep mati. Yan kodeq ninggal. Yan beleq ninggal. Yan alim ninggal. Bongol ninggal, sugih jeleng. Napi pun tadah ruan kondisi keadaan dewek pelungguh sami, selapuq nike ye ninggal. Ye pun teparan tesebut isiq Nabi bahwa cukup nyandang lamun tiaq beguru jaq mati, baik beguru dawek. Saq bangge dengan name, saq bangge dengan pangkat, saq bangge dengan napi pun bedoe dawek at beguru sareng-sareng. Yan jari bupati misalkan, andainan ninggal kan tesebut bupati dawek. Karingan tesebut mayit, karingan tesebut jenazah, karingan tesebut almarhum. Saq bedoe kelambi bepangkat-pangkat, bebintang-bintang, maraq meniki ruen dawek, ie puteq kelambi. Nenten araq bintang-bintang menjauq jok dalam kubur. Ye pun selame mumpung Deside Allah Ta'ala masih bepaice sempat, aruan dawek kembali ke Allah. Aruan dawek ambillah pelajaran. Girang-girang merenung suatu ketika, napi sampun alami siq almarhum sanakda Muhammad Yusuf niki pasti dewek pelungguh sami juga akan mengalami. Saq kuat begawean, kepeng nenten araq tunas koloq ndawek, nenten araq menjauq niki siq almarhum. Kemben? Kain puteq niki nenten bedoe kantong, tenaq susup-susup kepeng. Ie mulus. Kafa bil mauti wa'idha. Nyanda guru yang maha luar biasa. Menurut cerita daripada keluarga almarhum niki beda lain saran suka. Kencing manis. Penyakit yang maha luar biasa booming leq masyarakat mangkin niki dawek. Dawek peteguq akidah, peteguq keyakinan. Maraq sekali pengendikan Nabi, "Wa in asabaka syai'un fala taqul," pengendikan Nabi. Andai-andai pelungguh sami senamian bakat tekena ini siq musibah, fala taqul, sampunan bae saya bebaos, sampunan bae saya bebase, pengendikan Nabi. Nabi, "Lau anni fa'altu kana kada wa kada." Andai-andai tiang niki ya gawean maraq meni, mesti yen meni, yen meni, yen meni hasil. Andai-andai yang ndeq liwat jalan separuh, jaq ndeq bade kiaq tetabrak. Itu. Andai-andai yang anu, andai-andai yang jalan lain, ndeq bade kiaq mati. Andai-andai yang ndeq sakit kencing manis, ndeq bade kiaq mati. Andai-andai kiaq owatan, ndeq bade kiaq mati. Andai-andai, andai-andai. Nabi bebaos, lamun pelungguh sami kena bakat isiq sesuatu, sampunan bae saya bebase, sampunan bae saya baos kena napi. "Lau anni fa'altu kana kaza wa kaza." Wa qul, kadit unianan, kadit bahasakanlah manik Nabi, napi, "Qadarullah ma syaa fa'ala." Qadarullah, wah mule ie takdir Allah Ta'ala, ma syaa fa'ala, napi saq mun kayunan, ie terjadi. Girang deh pelungguh sami, lamun ndeq jok to jaq ndeq mate. Wah, amaq. Kembe, fa inna lau taftahu a'mal syayatin. Taftahu a'mal syayatin. Kembe, uni-uni bahasa kena andai. Kalaulah nike adalah membuka pegawean syaitan unin teparan. Dawek keluarga saq tebilin, tegarkanlah hati. Ndeq tao yaq runguq. Berembe-rembe tatiaq tunah, berembe tatiaq kangen, paling enggak tatiaq runguq lamun maraq sekadi. Entat siap tadeqan, misalkan yaq laeqan, Allah Ta'ala bimbingkan kemampuan dari pelungguh sami senamian. Sabarlah. Lepas. Entat saq tebilin siq ayahanda, selakian, wah mule ie tadah ruan takdir, wah mule ie pengejap Deside Allah Ta'ala. Berembe kepenter tiaq beroat, dawek mesti tiaq mati, mesti tiaq wafat, mesti tiaq bebilin suatu ketika nanti. Dendeq bae malik yaq girang-girang unian, bahasakan yaq besen kena kalau, kalau, kalau nike kembe. Ie jari taftahu a'mal syayatin, ie jari buka pegawean setan. Nyeket penengkakah, ke nyeket pesenyum setan lah masa kena kalau lah, kalau, kalau, kalau maraq maniki. Nggih. Jadi keluarga, tegarkan hati, nggih. Wah senang beliau dalam kubur, ninggal dalam keadaan sakit. Jaminannya adalah surga, insya Allah. Karing mangkin niki, tegarkan hati. Dendeq bae saya sampai bejanjang. Dendeq bae sampai ya ada aniaha beruni nangis sambil saq mengeluarkan kata-kata maraq ruan penyesalan. Ah, ini seberat dewek matur. Ala tasma'un, pengendikan Nabi. Apakah pelungguh sami nenten muah pirengan, manik Nabi? Kembe, innal mayyita la yu'adzibu bidam'il aini wala bihusnil qalbi. Dengan saq ninggal niki nenten yaq tesiksa gara-gara aiq penenteng penyermin saq ngelek. Tahu? Syarat tebilin isiq dengan semesayang ndeq tao andek neq penenteng kembe rahmat iki. Lamun dengan saq ndeq tunah, ndeq kangen, ya ndeq mungkin ya ngelek niki dawek. Ndeq mungkin besermin. Agus saya nggak saq tunah kangen ngelek secara tiba-tiba. Nenten yaq tesiksa gara-gara saq ngelek ataupun wala bihusnil qalbi, entah saq susah tebilin pun nenten yaq tesiksa dengan ninggal. Walakin yu'adzibu bibukaihi wa asyara bilisanihi au yafrah au yarham. Manik Nabi, laguq dengan saq ninggal yang tesiksa gara-gara napi? Bibukai ahlihi wa asyara ala lisanihi. Dengan saq ninggal niki yang tesiksa gara-gara dengan keluarga saq besermin saq nangis, mun isyarat menunjukkanlah Nabi ku lenjuk ladan beliau, saq bejanjam nangisna dengan jahiliyah saq teparan aran an-niyahah. Sai jari amaq nani, nah nike. Mayit nike tesiksa gara-gara kata-kata saq maraq menike. Sai jari semame nani. Mesaraq. Enges-enges nine jari deketan bade nimaken aku lemaq. Hai jari semame nani, hai petean, Allah Taala masih araq. Lamun kance maraq niki tadah penyermin tat nangis, saq dalem kubur niki yang tesiksa. Bau yaq terahmati gara-gara ladang dewek pelungguh sami, yang tesiksa pun bau maraq meniki. Jadi dawek, sareng-sareng dalam kesempatan niki, saksikanlah bahwa almarhum Muhammad Yusuf niki adalah dengan solah, dengan kena. Dawek, isyhadu lahu bil khair. Masya Allah. Ah, napi malik taziah-taziahan. Uman niki ro dengan saksian keluiq. Imam Syafi'i bebase beliau, "Man arada an yakhtima lahu bi husnil khatimati, fal yuhsinidh dhanna bin nasi." Sai jaq juaq kayun ninggal mati dalam keadaan husnul khotimah, kadeq berbaik sangka ojok batur lain. Berembe pun yaq ruwet, kadeq berbaik sangka, buanglah rasa buruk sangka, angen saq ndeq niniq kenaqan batur. Base Imam Syafi'i, lamun kayun ninggal husnul khotimah, fal yuhsinidh dhanna bin nasi, kadeq berbaik sangka ojok sai pun juaq. Nih, sakit. Due kesempatan mangkin niki dawek asareng-sareng doakan beliau dengan doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir lahu warhamhu, wa'afihi wa'fu anhu, wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Nyanda, entah atur dewek, lamun araq saq kulu paut, paice karunia Allah Ta'ala, laguq lamun araq atur dewek saq sisip, kurang solah, kurang paut, nggih. Napi lagi yaq kerait-kerait pekayunan pelungguh sami senamian, selapuq niki adalah akibat kebungulan, kealpaan, kesisipan dewek pribadi, mawinan nike tunas maaf saq beleq-beleq, ampure, agung-agung sinampure. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu.